Bukan sihir, bukan sulap. Makan berdua cuma 43.000. Pakai promosi yang ada di TikTok, buy one get one di Burger King. Dapat 2 ayam, 2 nasi, 2 cola. Isi paketnya bikin kenyang sampai sore. Ayamnya renyah, gurihnya nendang, dagingnya lembut. Nggak make mikir, langsung klik promo TikToknya. Bayar 1, kenyangnya double. Makasih TikTok.